pakai dada ayam slice memanjang dulu. Untuk coatingannya pakai tepung bumbu ladang 5, telur sama cornflakes. Gak perlu tambahan bumbu lagi, tepung bumbu ladang 5 udah gurih dan gluten free ya. Balurin ke tepung bumbu dulu, ke telur, terus ke cornflakes yang dicampur tepung bumbu juga. Air fry deh sampai mateng dan crispy. Sambil tunggu mateng, bikin saus cocolannya. Karena versi diet, aku pakai yogurt ya. Ini tetap creamy gurih kecut. Untuk honey soy sauce-nya, kalian kentalin dulu baru masukin ayam. And done! Menu diet enak udah jadi.